Danki, señora presidente. Eigenlijk mi tin solamente dos pregunta kòrtiku, pero e e situashon aki a sorprendé mi awe sí. Pasobra, señora presidente, na kuminsamentu di e diferente disertashonnan den segunda tanda, mi a tende un furia, un furia. Mi a tende e furia ei a bin sigur di parti di señora Ana Maria Pauletta i tambe mi a tende e furia ei bin di parti di señora McWilliam. Dus, i mi no ta komprondé. Pasobra nan tabata ta asina tantu tempu na mando ku un minister enkargá. Anto mi ta puntra mi mes, e doló di pueblo aki no a haña e e e atenshon nesesario atraves di añanan? Pasobra nos ta trando un punto hopi serio. Anto mi ta sigur ku señora Pauletta sa ku normal mi no sa reflehá tantu asina, pero dor ku e e e E e doló di pueblo aki ta asina serio, kaminda hendenan mester di kas, kaminda hendenan ta na yunan tin bia. Tin un señora ku a bèl mi ku pa un tempu kaba su su yu tin taña kaska den kabei, anto nan tin mester di un otro un kas, nan no por por verhuis. Anto. Mi ta bisa, si nos ta bin ku henter e furia ku nos a bin kuné awe riba e direktor, nos lo no por a usa e furia ei na bienestar di e hendenan den momentu ku por ta tabata ta na mando. Ke men di, esei ta un parti ku mi ta kere ku nos mester state ku ta hopi importante, paso nos ta trata aki na un bia mas ku un doló fundamental. Di e pueblo. Kas, kas ta doló fundamental. Kaminda e kolega di señora Pauletta tabata minister enkargá, anto mi no a mira masha sosodé banda. Dus mirando e furia ei e ora e ta hiba mi na un pregunta pa e minister aktual, ku ta mi ke sa kon e minister aktual ta ta eksperenshá henter e maneho. Ke men, sinceramente, con el a haña e maneho, ki ta su experiencia pa ke maneho, cu e maneho actual por hiba na mas, la mas cas pa pueblo, na mas oportunidad pa pueblo, kico ta e e experiencia ey? Anto tambe. E parti ku nos indiká di hendenan ku por ehèmpel pa motibunan, kiko ta e beleid pa hendenan ku tin por ehèmpel problemanan médiko? Esei mi ke sa di FKP. Ke si tin un hende ta biba den un kas, anto e tin un problema médiko ke no por keda den e kas ei mas, kiko ta e maneho ku FKP ta usa? Mi ke bisa ku mi a bèl un par di bia, mi no a bèl señor Con bewust, mi di mi ta bèl gewoon via di via via regulier, mi bèl minister tampoko, gewoon regulier, kue mi telefon anto bèl gewoon bèl e dumi FKP anto kuminsá kana e trayektoria na wak wak ku leu ta yega. E eksperensia ku mi tabata tin tabata no tabata tan masha plasentero. Bo ta wòrdu mandá di akinan, bo ta wòrdu mandá di aya banda, no nos por hasi nada, nos no tin mas kas, ya aki por hasi, aki asina, pero kas nos no tin mas, no por hasi nada ku nan. E eksperensia ta ta ferfelu. I sigur si mi tende ku tin por ehèmpel shen kas awoki pará bashí, Weliswaar wardando y no ke no ke no ke mi ta bisa si un caso di un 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 famia medicamente tin necesidad nos no por haci un excepcion pa nan probablemente mi no sa cu señor Con sa mes di e caso en particular aki por ta no pero en geval nos den casonan asina bo no por haci un excepcion pa un famia asina anto acapara nan tog den un caso medico bon mi no ta bay haci'e mucho mas largo señor presidente mi ta leke ta kina masha danki. Danki, señor Osepa. Mi ta pasa palabra pa señor Martina. Señora Paul, voorzitter.